Number 3 na tayo. Number 3. Look at my mouth. Fat. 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 Mom. F. Fat. F, Gwen. Fat. F or pa? Fat. Fat. F. Oh, fat. Mataba. Fat. No, look. G. Oh. Di na. Di manlingan. Dili mag-tanaw. G. Fat. Okay. G, sino yung O, di ba? First letter ay nagkaiba sila, oh. First letter, ah. Oh, next. Number Number 4. Number 4 na. Way kopyahay. Way kopyahay, Gwen. Number 4. Lantaw lagi ba? Mouse, mamay. Lantaw. Pa. Pa. Pat. Pa. Pa. Si Pat. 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 Pa. Ugay na kay Fat man, no? Kuman. Pa. Pa. Sige na, gabi rin, gani. Pa. Pa. Pa.